Ndjolo nambiye kaye sonke tsuhe yandro, kaya ngami harumwa, ami ndziani, ngami harumwa mahala ikao, kaubidi connexion tsudjo ka ngedjo ka ndjema, au ngedjo ka mbi. Apvo kabla ya raha redjandisa, ngamdjo nambiya, eka itsokana, ketsoka ngamnishiyao, ketsu bug, parce que o mahala niliyo tsi mahala kawaida ikao mi ngudo fanya video. Wenge apvo tsina uka mle hwandisa, parce que ntsandza ndrenge video indji ya ukeno information ya hezidjiriyo Ntsudjini. Yapvo ngamdjusana nitsike mle haku, tando widuze kaitsoka yanga, kaitsoka mtsushiyao na mnambi. Marahaba mendji Kasim Abdou, ngamshiya marahaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Kwezi wananya maisilamu wa Komori watukufu, wadjihundra oho ndani mwe Komori, ematika ndoni djitamkao yinu, oharumwa emasiwa yo mane ya Komori, owalio harumwa emabehewa ya prison riwaombeao mrimle na afia warohe yapvo haraka, owalio harumwa ze lapitali mbali na mbali rangu ho ndani hata pvondze riwaombeao unono na afia waredjei harumwa emakazi ya kikawaida. Kwezi wa Komori diaspora haina harumwa ntsi ikao ndo mdjihundrao, wa Komori ikao ndo mnidungao emakati yanu no wadjo hundunga baanda pvanu, ngamumtosoni heze ntosa za kiisilamu nimwambieni, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Handani ngamtsaho swamaha hawana dakika ikao tsiwendjeza oharumwa owakati namkazizani pvanu, sha kwatsi wendji haku sha yo wajibu. Nimwambieni ukaya tsidja pvanu ha madhumuni mshindzi mdzima, ndeze ndrongoo ikao ngazidjiriyo harumwa entsi ya Komori, mahususu harumwa she isiwa sha Ngazidja, haswatan harumwa le bara la Itsandraya, hususwani harumwa omdji wa Ntsudjini Ngome. Tsimi pvanu ha mwana handani wahe Komori. Mwana ikao hahimilia ze mbwana zinu nyi humdunga wakati mwindji, oharumwa ze ndrongoo ikao zamba oharumwa entsi yahatru. Kazidjaka ntsi za mdji hau za isiwa, sha zika ntsi he masiwa yontsi pia hezidjiro montsi dju. Epvenge handani tsibala ikasketi yo ili hudja, hama ndo wananya wendji, wandzihao, warongowao, rilo pvwadzima harumwa ze ndrongoo zidjiro pvontsi dju, nidjitamke uhusu le suala dzima ikao ndo ndjo lindjia pvasa lahusiana neze ndrongoo ikao ngazidjiriyo harumwa omdji wa Ntsudjini. Tsirudi tsihimi pvanu ha ismu ya mwana yazalwa ho Ngomeni, harumwa omdji wa Ntsudjini, ili niwonese ye solidarité yahangu, ne masikitifu yahangu, oharumwa ze ndrongoo zidjiriyo harumwa omdji wahangu, ikao rangu ndo usiku wa juzi, uhondra usiku wa djana ikao ndo ze ndrongoo zazidi ndziro, hata udjo hundre makatiri za mbo yanu, ze ndrongoo ikao ndo zihundra Ngomeni. Epvenge holiho mdru ikao mi uka mengoni mwa wandru ikao wotrangaza wodjuza, ngapvina information zindji, ndjo uzionesa mbapvi pvanu ha dakika ntsashi, ha umakinisha na udjuza ye hawe ikao ndo yashelewa ho Ngomeni rangu djana hata leo, riwonese tsena, d'après information ikao ngarizidéteneyo no wandru walo harumwa entsi ya Ngazidja, oharumwa she isiwa sha Ngazidja, no harumwa omdji wa Ntsudjini, riwonese tsena ha zila fikira za ressources zatru ikao si udjua uzihundra, harumwa wandru walo karibu no wandru warendao entsi nayi, ridjuze za habari ndrini ze ndrongoo zinu zidjiriyo harumwa omdji wa Ntsudjini, badala ya midji mindrwadjina, ye za habari ndrini zirendeshe hawe hali inu, ili riwonese ukaya badala ya izo nyi wendji wa Komori mfikiriyo ukaya zinu ndrongoo zahusiana na ndrongoo za opposition, ngamdjo udjua ze kweli harumwa e video yinu. Kwezi wananya maisilamu wa Komori watukufu, handani ndo humakinisha, ndo honesa ukaya haina ndrongoo zidjao, ngapvo ne amri ya Mnyezi Mungu. Sha ngapvo ndrongoo ikao mwanadamu ye udjua udjitsashia, ngapvo eze ikao eka handzishiwa ye kadjuzitawa. Kapvatsi mdru udjuo mahala adjo kaufia, wa imma huheni mdru asa ngudjuo mahala azaliwa, hauka benge ngawe mtiti kudjadjuo mahala wazaliwa sha we huwa lazima woshinda hudjua o mahala wazalia. Sha ho hofia iho ndo ko kuna uparo udjua, tsi mpaka nde ntsu djo bainthiwa eka hushindi hudjua ukaya pvala hufu ha circonstance fulani. Epvenge ze ndrongoo zihundrao harumwa yentsi ya Komori, ikao izo kazitsina Ntsudjini leo wala mdji mndrwadjina, sha zinu ndrongoo ikao zirendeha ndo bendera zirema wentsi ya Komori, izo mengoni mwa ze ndrongoo zarinika nvuu, nusu yahatru si mashababi wa Komori ikao ngasi hondani na pvondze, rihezao ledji ha upvenua, ile mkomori yashinde yadjuo ukaya, pvanu ze ndrongoo rambao zinu, zinu karitsitso zamba ba ngasina shengo shatru na mndru, sha inu nde ajali riwonao ya leo na maudu, nde mana rishemezao kabla raha yahe ahe. Hauka ye ahe yazapvira. Ipvenge, rangu ndo usiku wa djana, kwezi wa Komori, apvo wananyasi ikao mka Genève, rikao mwerani ze informations zinu via he ze réseaux sociaux zinu na message. Ngapvo wandru ikao ngwao harumwa e dunia pia ngarishukuriyao ye mrikao ndo ya bwa internet. Hauka isababisha wakati ndo uwo, ze ndrongoo zaka udjiri harumwa she isiwa sha Ngazidja harumwa ye ntsandraya, haswaswan ndo mdji wa Ntsudjini, nyontsi pia mzidungu. Ze habari zinu, zinu habari ikao wendji ngwazituhumuo ukaya wo mdji wa Ntsudjini udéfier, ladhima ngonikwao sanction. Wa ima uheni mrwelewa ye kidemokrasi no huru yahe mwanadamu mdzima, ne tarehi yaho mdji wa Ntsudjini na hena mdji wahe Ngazidja ba tsi ndiho bahi, ngweleo ukaya riwana rilawa harumwa ukolo, rilawa rilawa harumwa utwana, yapvo karina udjuwa tsena wola Mkomori hama ndasi yaredjeze harumwa ze ndrongoo izo. Yapvo tsala handani nimakinishe wanadamu wendji ikao ngwadjo djuwa uramenewa harumwa na ndrongoo watiti ili warenge ze ndrongoo zinu, wazisababishe na wandru ikao leo ngwandzo wafanye piège, ike hama ngapvo wana wa Ntsudjini, wandzo watowe wa Ntsudjini harumwa taabu, walawe ze fikira izo. Rimwambieni wo kweli haundjia harumwa ye but yahe ze ndrongoo zinu. Ne situation heli ikao ndo iliyo ye makati yanu, ngamtrendeni mnikeni situation ikao ndo yashelewa ho Ngomeni. Ye situation yashelewa ho Ngomeni rangu juzi, mwaona ye opposition ne CNT, ne mdzadze mwendza irumbi, na wandru wambwao nde mashababi wa daula ya haki yatrendelwa ne mwananyasi Abdallah Abdou Hassan, en collaboration yahe diaspora ikao ndo wawaniyao yinu yambwao daula ya haki, rikubaliana ukaya ngapvo maandamano yafanywa ho Genève. Wananyasi wahe opposition ne CNT ne mdzadze mwendza irumbi ne daula ya haki, waono ukaya ngiyo wadjibu pvao wafete hama ndapvo ikao mbaba Lukumani ne le djamvi, wadjinike haki, hauka iyo haki yahe ni mwana Mkomori, yafete harumwa ye ntsi yahe neni pvanu aliyo. Zintsi za handani zidjiro harumwa ye mabavu, kodjo amba kapitali harumwa Ntsudjini, si ufete nadi, haina 6 juillet kalidja paro manque ho fete, oharumwa mdji wa Ntsudjini, ye tarehi ngiyo yapvo ngedjo hukumu. Sha wananyasi, holiho ndizo waona razifanya pvo ntsi dju pvanu. Waono uka ngwandzo wadjisolidarize, no wandru ikao ngwawanao ne daula haki ya pvondze ili pvao washerehi sawa nasi, djapvo ko mbaba Lukumani o wananya walo pvanu, wakao wane bwana iyo wakane haki pvao wadjuhe wafete djana, djaye pvo yako fete Ndzuwani. Wandru wao wadjipanga, kwadja zibwandaza, sha waheya wazamba, uka ngwadjo fete hauka iyo haki yahe ni mwana ranya. Ye fete yinu wadjo djuwa huibalia wende mahala hundrwadji. Sha watsauwa waifete harumwa o mdji wa Ntsudjini. Iyo haki yahao, suka pvo Ntsudjini, wo ndo watoreyao, haukaya Mbeni, watso fete djana, wafanya na conférence djana, dja wandru wendji wadjo djo fete, hama ndaye pvo yafete djana Ndzuwani. Ze ndrongoo izo kwadja zibwandaza sha wazipvenuwa. Wazamba. Ze ndrongoo izo mziono heli zabaliwa, rangu wo usiku wa juzi. Wapangwa wanazidjana nusu. Ni wandru ikao ngwahimiliao mbaba Lukumani, ikao watrendelwa ne préfet wahe Tsandraya. Ili waheye warongowe heli wakahandza ukaya henu wandzo yafete nende Ndzuwani. Wadiwazo ukaya ho Singani, iho ndo hudingo fanyiha ye fête nationale yahe indépendance, iho Ntsudjini haini mwaha. Kaidja paro rate haina mwaha. Hata pvo ka ngwaride. Wa ima huheha wa iprévoyé yo pvo ntsi dju. Ho ugwade. Na pvo wandru waka watrilwa itrisoni, ze ndrongoo zinu kazidja djo djo udjiri he kikawaida, ndo mana pvao warenga zihadhari za ukaya idjiri, harumwa pvahanu ikao ngwadjo urenga ze mesures za sécurité, na ukaya wastehi pvwatsidjo ka balbala. Sho muda ndo uwo, mbaba Lukumani hapvo mumdjuwao, en contrepartie yahe no wandru wahe. Rangu juzi sha tsi djana. Le jeshi lika harumwa patrouille. Djapvo ko iyo tsi juzi bahi sha ngarimdjuzao nukaya, le jeshi ngilo Ntsudjini ngasina mifumo mili pvanu, haina usiku. Ngaona double cabine ndjeu na double cabine ndzidu, za Fakri wa Mradabi yahe service de renseignement, zilawao rangu Trustiki, zipasuwe pare yalawa Saadani ya Ntsudjini, ziheya Toha Abdallah, Fumbuni, zende zipviri Milembeni, zisipvwa Bibi Faruata, zizungusa zisiza zo pvo mro dju, zidja za zo pvo msiri dju wa djumwa Ntsudjini, zisimizi dju, zipvire Parambwani, ziheya. Ngazidingo fanya échange. Ye majeshi waka hendo ha Mwinyi djana, ngasina mifumo mina hata tsifanya video. Waka udo dunge ndziya yalawa pvo Bangweni Mbaleni, wepvira wesi hapvo Kurani Mbaleni, wesa pvo ha Mwinyi, wezungusa wewona ze lieux heli wadjoka upercer hata wandjiyo ha Mwinyi. Pvanu zinu ndrongoo zapangwa, raha ye fête inu hata itsatso vumbulwa, wo mdji wa Ntsudjini usionelwa en civil, e mashababi wa Ntsudjini, wadjimeta en sécurité ho uwade unu, waka uko ndziani, waka urepero wandru wawo, informations zika uraswili, ane ma concernés waka udjuwa ze ndrongoo zidjilo Ntsudjini, nyi wana wa Ntsudjini ngamzidjuwao, kamtsitengwe mbidi, pvwatsike mndru udjwelewa nayi ye hadisi inu. Wo mdji wa Ntsudjini, uidentifielwa ngasina kiasi ya mezi pvanu djumwa utsobirilwa ni madjeshi en civil. Baada yapvo, ze ndrongoo zadja zadjiri hindri. Rangu juzi ze ndrongoo zamba ngazipviro Ntsudjini. Wandru wanu wadjia harumwa mdji wa Ntsudjini. Haulala, hautsaha ye ma concernés kao, waonda waona ukaya ngwauna influence ya ushinda ze ndrongoo zinu zifanyishihe. Uwo ye hambwa Mwinyi Baraka Said Soilihi, raisi wahe CNT, uwo ye hambwa Abdallah Abdou Hassani, président wahe Mouvement Daula Haki. Sho wakati ndo uwo, warudi wende wadresse na liste ya wandru, wandru wadjina ikao kwatsi harumwa wandru wanu waili. Wawatsanganya ukaya ngebidi wandru wawo pia waramasewa. Yo nde mana ikao, wandru walo mbaba Lukumani Ntsudjini, wende wafanya liste wapvwesheya wanu wandru wahe le djamvi, wamba uka pvanu mndru udjorengwa hunu tsi Abdallah na Mwinyi bahi. Ngebidi yadungane na wandru, hauka wandru wawo, wandru walo na uhunu watrao shetriso, wahimila ze ndrongoo zinu. Ze ndrongoo izo efete ila idja yambwa, Abdallah haoneso ke fete kedjapvulwa, efete ndizo ngono heli yafanyishiha benge, heki kawaida kedjafanyisha heli wo wadjo organiser, holuhe pare za Ntsudjini pia zizingarwa, rangu Milembeni siha, rangu Zibandani, rangu wo Trustiki, rangu wo pare ndraru ya Ntsudjini, haina carrefour yondja Ntsudjini, pvalwa rangu e masihu ya juzi. Uhondra djana. Ye zadja zadjiri ndri mwandzo mdjuwe raha ne djambe zashelwa leo. Zadja zadjiri na mdjuwe ukaya ze ndrongoo zidjiro Ntsudjini zinu kazidja husiana ne fete yamba ifanyishiha ya lera mbili ya dakika 5 yafanyishiha pvo Place Rouge Ntsudjini. Ze ndrongoo zinu inu rancune purement ya mbaba Lukumani no mdja Ntsudjini en personne. Djapvo ko ngeniyo harumwa midji mindji. Na mimi ngaridjo identifier wandru watsudjwelwa nayi harumwa le suala linu. Ze ndrongoo zahe fete, nyontsi pia mzidungu, mziwono heli zadjiri. Uka baada Mwinyi Baraka adungana no wananya, yekina Maître Mahamudu, yekina Razida, yekina Hassani Mgomri wa Murua, yekina mze watru Mustafa Said Shehi, kwadjatimizi wandru wafukare wahe ye ze ndrongoo za usana opposition wadja pvo Place Rouge, wahima yapvo waheza le djimbo la twaifa, watowa discours ikao ni mndru kadjatimiza hata 2 minutes, hauka wako chronomètre, wakati ula uwo bo Wakomori ngandzo mdjuwe, pvala le djeshi lika pvahanu pvwambwao ndo pvo collège ya Ntsudjini. Pvo collège usa pvo Place Rouge, harumwa gari yo kedjatimiza hata 5 minutes. Le djeshi lika pvahanu pvwambwao nda pvo Kurani Mbaleni, pvo kwatanga pvo imagina zita yapvo. Pvo goba djula Mbaleni, iyo nde ndzia wakodwe pvire nusiku we traso sa pvwa Mwinyi. Yapvo kapvadjadjo timiza hata dakika 5 sa pvwa Mwinyi Baraka. Ho dahoni hahe. Le djeshi lika pvo mro dju, pvo msiri dju wa djumwa Ntsudjini. Hola pvo msiri dju wa djumwa dja pvo Place Rouge, iyo kedjadjo timiza hata 5 minutes harumwa gari. Na pvo wakatse na civil waka iho. Yapvo, yenge waka handza wazingare Mwinyi no wandru wahe opposition, o wakati ndo uwa uka rangu esa Mwinyi yalawa hahe, yaka usiha pvo Place Rouge, yapvo le gari, apvo ye wandru wadjola pvo Mbaleni usa pvala, no wadjola pvo collège usiha, heni udjo Ntsudjini, no wadjola pvo msiri dju dja pvala, yapvo Mwinyi kwadjakana pvanu pvo taliya, ye mizinga yo wetso idisa rangu, waka pvala waka utsambaliya, yapvo wadjoka warenge wendza, wenge wakandza warenge. Tsi ndizo bahi, wafanya ze ndrongoo zila, sha waredjei ho dahoni ha Mwinyi Baraka. Wende wakantsi yapvo warongowa hata wafanya direct rishiyo riwono. Wakano wakati wondja yapvo wazingize Mwinyi no wananya warenge wendzao. Sha wabuliya, Mwinyi no wananya waroha harumwa mdji wa Ntsudjini, wendzao, sisi ngaridjo hamba ukaya quelque part, c'est vrai, warume usudja wahao, ngarishukuriyao wananyasi wahe opposition, watsukubali we intimidewa, Mwinyi Baraka yaoneso uka ngena hahe, ngena handuze, ngena mdji, parce que haroha, hadja pvo bangweni harongowa, dja Azali pvo yadjiniko uka ngena masiwa, na ika djavotiwa yenda hata Ndzuwani yenda rongowa. Yapvo hela Azali, yadjihantsi ukaya ngudjo djuwa urongowa, heni pvanu aliyo, yapvo ndo pvahanu heni mwana mkomori pvaho djo djuwa urongowa. Na pvanu le suala linu ngaridjo koka waradji harumwa ze ndrongoo zinu. Sha mwandzo nimwelezeni mdjoka ze ndrongoo zinu, zila ndrabo, zila tsi ndrongoo zahe problème yahe fête ya Ntsudjini, yaka ufanyiwa yahe ye Union de l'opposition naissante. Zila règlement de compte zandzo zifanyiwa harumwa mdji wa Ntsudjini, zatwalilwa rangu hale, zabaliwa ni mbaba Lukumani, no wandru walo ndaye, en complicité wandru ikao ngwao Ntsudjini, ngwadjiono uka ngwao ma minoritaire, kwatsina djila ushinda wasise harumwa mdji wa Ntsudjini ili warenge o mdji. Ze ndrongoo zila baada zadjiri hali la bo Wakomori. Yenge wandru wala kandza zingarwe mana watsu zingarwe selendi. Sha wadjo wabuliya warohe, ila waka utsaha waone uka ila diversion kaya, ye habari ndo kari warentsi, wafanye zo wafanyao mathalani, halafu wakati ula rundre profit rindjiye, ritsambaze o mdji wa Ntsudjini, bo mdji wa Ntsudjini ndo wandru ikao, oharumwa ze ndrongoo zatulwa pia, ni mbaba Lukumani, yakahonesa she tiso, na mtsidiwaze bo Wakomori ukaya, ngasina muda pvanu, kapvatsi mndru yakabulwa urongoa pvo ntsi dju, kapvatsi wandru wakobulwa ufanya maandamano, wandru wakotsambazwa mo midjini, pvwaka terreur. O wandru watowa she tiso shinu, ndo mdji wa Ntsudjini ye ntsu warenga Docteur Salami, yadja ho foyer yahe Scout Ngome, yadungana na Mwinyi Baraka, no wandru wahe opposition wadja wakofanya conférence, o wanazidjana wa teneteti wone le jeshi linu, wawana nao, wafanye conférence, wabala gouverneur Salami hata wambeha. Rangu yapvo mmono, wandru wahe midji pia wadjuha, wafanya ze conférence, Mbeni wafanya le bundjiliyo, ye midji pia mkazi waonana, wandru pia wasa mo ndziani. Waelewa ukaya wabulwa sowo, walisenga ndo wa Ntsudjini, mahususu, na mdjuwe ukaya, mbaba Lukumani woyi mndru arrogant. Woyi mndru ikao ngwandzo ike ho dju mwaye kapvatsi mndru harumwa yentsi. Woyi mndru ikao yeona mwana ikao ngudjo kahandza yamdéfier maudu au mndru wa siasa ikao ngena djirma yofanya djumwa ezo afanyao ili yake hindru nge tayari yamsise pvontsi. Nde mana mwaona yarenga Sambi yamfunga, yarenga Salami yamfunga, hena mndru ikao ngumono ka ngena bagari, ngena ankili, ze karihila, ze baruani, wandru wanu pia mana ya wateno teti ndo ka nguono kaya kinyume ya hakiki, na msaidiye kao, oharimwa embude leo harendwa tsi hindru, na wo nde mwana akauwaliya harimwa embuda, mbude swamahani, Kiki leo, yatsuparo kana ndrongoo leo yatsona ndrongoo, o wandru wahimila Azali pia, na mwone hawasidjinisa pia, kapvatsi mndru yapvo yadjwenda candidat yena Azali, tsi Azali tsi ndao ko yadjovotewa. Yo nde mana ikao yeye, haina mwana amono kaya, ngena ye ankili, ne fikira, ne ze biswara zo kaya ke hindru maudu, yadje yamsise pvontsi, ladhima heni pvanu aliyo amwantere. Ze ndrongoo zaho mdji wa Ntsudjini, Wakomori na mbwe mashisho mwishiye, kazidja husuyana ne ze ndrongoo za husuyana ne fête. Mbaba Lukumani, ngena règlement de compte yahe no mdji wa Ntsudjini, hauka Ntsudjini wamtsuwa. Wambahara djana, leo kwadjadjo djuwa mwimili yarende e dunia nayi. Naye nadjuo kaya ye hitima yadja afanyile mze wahe Mufuti, ikao pvahanu indépendance, ale djimbo la twaifa la kohezo alila, pvala ndapvo budju, pvala ndo pvahanu Mufuti yalala. Na ngamdjo kaye kahamba haka umsitiri, pvala pvatsi ndapvo yadjo bidi yafanye zila. Sha izo kazitsuri husu izo zahe, na mbabahe yamba kanayi. Wala karitsumfwariya yaziye izo afanya waka lotsi handa yadjona jeshi Ntsudjini. Mbeni wasubise mizinga pendant 5 jours. Wakati yataki, yo nde heli ya wandru walona opposition. Ngarikubaliyo ka Mwinyi nge opposition, sha ze ndrongoo zidjiro Ntsudjini kazitsudjiri ha Mwinyi, hauka nge hakandza Mwinyi yadjo kamrenge. Nyontsi nyi uzamba nyi wandru wa mbaba Lukumani. Uko wakati yadjo kandza warenga yadjo warenga. Ladhima pvo ngwadjo trawa. Sho occasion ka warenge ikaya. Na ndapvo wadja wadjimisa pvo Place Rouge. Yapvo ndapvo fuma mdji. Mwaka pvo collège. Mwaka pvo Msiri Dju. Mwaka pvo Kobadjula Mbaleni. Yesha mziyani mtsi warenge ndri. Sha mrentsi warohe pvo ntsi, pvo mdjini watrawe. Nge mdjiye harumwa mdji wa Ntsudjini murende ndru shitso hindru. Epvenge rikandza rimonese nukaya inu règlement de compte. Hauka Azali ye arrogant. Hatsodjo andze midji ilo Komori piya ndo msujudiya, ido mwandza, haono kayo wandru wa mwimila Ntsudjini, kwatsu shindo mnikalila picha, yakanilo djana, pvo yakaina Docteur Djafari Madi, no wandru wadunga apvo, hadjo kale o Ntsudjini ngapvo nyora iwalao, yamba o Mwinyi Baraka Said Swalihi, yo nde Ntsudjini ne Tsandra, nane Komori, hauka ye kandza one opposant, hadjoke Washili, ngwaona mwana wambwa Maître Mahamudu, hadjoke Hamahame, ngwaona mndru wambwa Muhammad Ali Swalihi na Karihila, Ndzuwani, ngapvo mndru wambwa Salami, na mdopvi, na mze wahatru Sambi, katsutsaha yaone mwana, Yusufu Bwana, nge harimwa e Bambao, pvahe mwananyasi, mze wahatru Baruani, nge Moroni, wao wandru ikao heni mndru yapvo, tsi ndo tsoka ngena dzina, sha harudi ngena bavu limwandzao. Yeye nge indésirable hao, nge indésirable harimwa e masiwa yo mane, donc ngutsono kayo wadi wahe kangufo, na tsofa yene ni mndru ikao lo katsumwandza. Tsi nde hali iyo. Epvenge sisi ridja pvanu rinanuwe, rimwambiye nuka izo ndrabo, ze ndrongoo zidjiro Ntsudjini kazitsudjiri he fête. Na yena djuo kaya, katsina amri, hama ndizo rizambao. Pvanu heni mndru kwandza régler wandru ye utrenda ka correct. Mbaba Lukumani waka hamba ze ndrongoo za husuyana, ne ze ndrongoo za ho uwade ngariziredjezao mwishiye. Ye ntsu yaka henda annoncer, ye confinement, wandja harumwa salle, kwadjakaza hata masque, wakantsi sawa, waka wandru watimiza ndru mengo. Haka undja harumwa ze lapitali za he masiwa, ya annoncer ze problème za ho uwade, kadja paro ta masque, haka udungwa na ndru ya délégation ya ndru mengo, endja mazumbani. Hadja haka henda Samba, pareil, kadja ta masque. Ze ndrongoo zidjiro piya, wowo, ngwandzo wanadamu, wake harumwa couvre-feu, ngwandzo wanadamu watsike wane midjini, sha wowo ngwaone capacité udjoka wandru djana pvahanu, watsitre masque, watsirespecte ze consignes zahe maître kaini mndru yarenge distance, sha ngwandzao Bolton ne djama ndaye wafanye zila. Na pvanu mndru kadjwekeza wandru kakadjadjilekeza, hauka unu mfano wodunga. Ye préfet wahe Tsandra ha Mamvu wo urendo zembi uwo. Uwo hatowa noti juzi haziya ukaya pvwatsika ndru wadjo tsanganya haye fête. Haduwa zo kome mwoma, pvwafu mufti Ntsudjini, mmono le tengo laka Ntsudjini. Pvwafu wandru wendji Ntsudjini, mmono ye madziho yaka Ntsudjini. Pvwafu wandru wendji harumwa Itsandra ya mmono hela ndru waka hundjiliana, mmono mbaba Lukumane wakati ndo Ndzuwani. Kadjadjo djuwa ziye yatowe noti, yaziyo ka ndru watsunjiliane. Oharumwa fwayiye wamba ndrongo za usana na indépendance, na pvwe shefu aho wakati wo uwo, haka hundjila ndru madjana harumwa ye shisiwa sha Ndzuwani. Be ngo Wandzuwani kwadja répondre. Sha quand même, haundjila wandru. Ehe, ye pvanu ze ndrongo zinu ze hatuwa, ngasi ngodjo djuwa zidoka partiel. Ukaya wandru wahao ngwadjo djuwa ufanya, sho wa Komori kwatsina amri, pvanu ritrilwe teyani. Ebe ngapvo ngamdjiyo harumwa unofu. Nimwambiyeni ukaya hawa yashelwa Ntsudjini, wandru wahe mabavu, wahe Tsandra ha Mamvu, ngwadjo zitolo shahidi, hauka pvanu mtsana mndru kadjuishi ya kiyo hane masihu. Ye mizinga idisiwao Ntsudjini rangu pvwa djana pvo djioni. Hata udjo hondre masihu hata le tasi la leo, ne ze arrestations zahe ma mineurs, wazingarwa ho malahoni hao, rangu ndo usiku wa djana. Hata udjo hundra le tasi la leo ikao masihu nyumba zivundziwa. Rangu wo mra wa Funi ikao yo nde fief yahe mwananyasi Abdala, uka ihondo hao, ihondo pvwa hale daholo handu uze no hao. Ze nyumba zika udzubilwa, pvwaka utrilwa lacrymogène ho malahoni, wandru werohe ha nvu wazingarwa. Bahi wandru watso uroha, ngwabuwa we miwango we dzuba. Opvahanu nizamba opvanu ye hawa nda ilawiyo, djana makombora yarenge masihu hata pvwashandjewa équipe. Lukumani, mwana wa mbaba Lukumani, nde yanikwe équipe ni mbaba hahe spécial. Pvanu apvaha ye amri na mwishiye ze ndrongo zidjiro Ntsudjini. Zinu kazitsina ukaya zitolwa ni Belu, hau zitolwa ni waziri wa ze habari za ndani, Kiki, hau zitolwa ni Colonel Yusufu Djihadi, apvaha ye ulona ye télécommande wendeso, Azali en personne. Harumwa ze ressources rilo nazo, Azali waye, na pvwe wandru ikao ndo waka udise mizinga masihu ya djana hata pvo tasi, Lukumani nde yanikwe équipe iyo yakahenda ya exercer ze fonctions izo, ili ya donner ze amri, o wandru wao wawalise mizinga masihu ya djana hata pvo tasi. Ni wa Ntsudjini, no wa Komori, na mdjoka ye mndru ulona ye commande yaho wandru ikao ndo wendesa we mizinga ya Ntsudjini djana masihu, nyi wandru wahe le bavu rangu ha Ntsambu, Itsandra mdjini, Milembeni, Zipvandani, mwakahwishiya ze kombora izo. Ba hata Misri kata bahani wakahwishi. Kapvatsi mdji ulo karibu ne Tsandra ha Mamvu watsukoishiya le bala kaudjiri Ntsudjini djana masihu, ne ze nyumba zakovundziwa. Bahe mndru pvanu apvaha wimba bahe, hauka harenge ahadi ukaya, wa Ntsudjini wamziya kadjadja swali djumwa, wa Ntsudjini wamziya harumwa ze madziho zaka Ntsudjini, haswala maiti ho haredjezizwe maiti yo, ika uswala kadwa pvili, ha humilielwa hizo afanyawe Komori, ila tsi ndo mdja Ntsudjini, hauka Ntsudjini sitsodjifanye zahatru djo wandru piya, rikauwa ha lapitali ritsodjiwashiya, ze pare rikautriya ritsodjitiniya, ye mendjenge etrilwa ngaridjitiniyao, ngasina nasoma usideri wasomesao, pvwa halise ikao ngiyo excellence leo, yo kedja waha ni sirikali, ila nde Tsandra no mdja Ntsudjini, ye pare yakautilwa, udja uritine kombe, isho wandru waho wakandza djinike dzina, na yo huta parti, sha si rika capable, hauka si randisa pare yahe Tsandra ha Mamvu, rangu Samba Mbodoni, rikane capacité itimizi touristique, donc ngodjuo ke midji yatru piya, kinyume sisi wandru rilo pvondze, nde rahima leo remise Komori. Sha hudjuo kaya kutsuandziwa no mdja Ntsudjini. Hudjuo ka Ntsudjini wa upve kibri, wona le jeshi laho. Pvaho ngwambo pvala ngo udjo, udje ufanye ndrongo zo ka leo, utowe kibri yaho mdja Ntsudjini. Ngarihwambiyao, si wana wahe Ntsudjini ya leo. Rihwambiyo kaya, mbe na mshiya. Ye mbe ya Ntsudjini wo mshiya kodja puha kona upuha. Pvanu, ngandzao nyi wananyasi mlo pvanu dingo commenter sina nyi, mwambao kaye Ntsudjini ya mume mtene teti, ba mwamba ngam défier sirikali, na mweshelo kawo yulo nezi leo, wo inde yarambiyo yandja harumwa ikapwa hele gari yendo ambassade, na wo nde yakana bunduki. Msafumu, wafefumu, hakauwana mpanga ho Singani, sha hakauwana mpanga ina Sedali no wananya, hauka izo mpanga. She mbushi hadja harwaze bunduki, hende hangara Sedali, wadzubu Ntsudjini apvo ndo pvanu wondra msafumu, yapvo si wana wa Ntsudjini risomwe tarehi, uka bwe kashindana na bunduki, sha wo sudja mrufa ne bunduki alo niyo, ngarifao niyo, sha ngarimlapviyao nukaya, ze ndrongo Azali yazifanyao, yene mwana he Lukumani, ye hawa yashelwa Ntsudjini leo, opvahanu ndrongo opvanu, ze nyumba ngazivundziwao, wandiso fanyiha arrestation. Oharumwa ze quartier za Ntsudjini, wakati rilo nuwo unu, ze nyumba ngazivundziwao, ngapvo liste ya wanadamu ikao tsi Mwinyi, tsi Abdala, sha wandru ikao ngwao kinyume ne régime inu, wasa wandiso rengwa, risa ngasina ze ressources ukaya ngapvo wananyasi, pvanu tasi wasa wandiso vundzo miwango werengwa. Ngwa procédéo kapvana pvo djioni. Iko wandru kwadja roha mondani, ngwadjo continuer, nao ngwamba uka kwano roha Ntsudjini, tsi mpaka watsaha Abdala na Mwinyi, nao ngwadjo kezo ndrabo Abdala na Mwinyi kwatsi Ntsudjini, waroha Ntsudjini. Yo tsi ndo tsoka ngarambwa ili warohe, Abdala na Mwinyi ngamdjo djo paswa za nyumba za Ntsudjini, sha ngamdjo hono ukaya Abdala na Mwinyi wao tsi mawe, wao waroha rangu wakati ndo uwo, nanyi ngamzidjuwao, ze renseignements zanyu eka ngazifanyo hazi, no wandru walo iho wadjuo nanyi, wasa wamwambia nuka kwatsi Ntsudjini, sha inu ni dazali yandzo yarendo mdji wa Ntsudjini, djizo yazirendo harumwa midji mindji. Inu nde tarehi karina udjo urendadje. Nyi wananyasi, majirani yahatru, ikao ndanyi mlo kandani, ikao mfa mvaya nganyi harumwa ye mbwana yinu. Ngarandzo rimwambieni uka nyi nde majirani wahatru. Na pvanu izo kazitsurishangaza ze bunduki izo. Hauka mi urongoa pvanu, ngamwesheleo ukaya wakati naka mtiti naka Komori, riwana nanyi hasibabu nde nkodo yahatru no wananyasi majirani wa bahani. Bahi pvo mwadja mwadzuba, mwariuwa, ripvaya risihi, ridja hata pvoka. Ngamdjo kata ngamina mdzadze wangu sha tsina umvumbwa le dzina wonde yatrende yahimile sentinelle yamba nifume. Rendo bwale goba rindje kandani. Yapvo namdjo kaya pvanu izo tsi nde zirishangazao. Shirishangazao ndapvo mwamba nganyi na ntsi ngamwandzo rike madémocrates, mwambo kapvatsi dictature, she mwana mkomori atsona ndziya yo hezadji. Epvenge ngarandzo rimwelezeni nyi wakomori nyontsi pia ukaya ye zirihundrao si wa Ntsudjini, zinu tsi ndrongoo ikao ngazirishangazao holiho nde mwanadamu woyi, hauka woyi kadje marende ndjema, izo yarenda Salami, yazirenda Feswali, na Nasoro, no wandru pia yakauzi na Ndzuwani na Gazon, nizo yarenda we midji yahatru yairenda milima msi, zinu tsi ndrongoo rakauzi kana ndrongoo kaka zina kahudja. Ye zitaabishao ndapvo pvalo wandru watsoandza wakubali ze kweli harumwa mwanadamu woyi. Epvenge kwezi, namdunge évolution yahe situation idjiro Ntsudjini, ze ndrongoo zidjiro Ntsudjini, Azali ne mwana hahe Lukumana apvaha. En complicité, wono wandru walo Ntsudjini, hama préfet, no wananya walo yapvo. Wao ndo wandru ikao, waparo wandru wanu. Wadje Ntsudjini, warende Ntsudjini daka ndaka, ngaridjo ufa, djo wahafa, msafu muholwa ya hadunga na wananya wakaya pvo, ngaridjuwa uka leo tsi dja djana, Ntsudjini kwatsina bunduki zo ndo mawa wanena jeshi, sha ngaridjuwa uka eka nde haki karina uparo sisa ledji, ukaye haki yahe mwana mkomori tsi heye, le djimbo la twaifa lihezwa Ntsudjini, djapvo lahezwa Ndzuwani, djapvo lahezwa Mbeni. Yapvo kena ukiri leo, eka leo Azali, ngwandzo wandziwa, udjo kofanya zo wandziwa. Sha ngarandzo rimwelezeni nyi wakomori ukaya, mtsirenge mdo kaya pvo ngaridjo kwadjo hamba ndo wandru wamba ba Lukumani, on s'en fout. Sha randzo relezeni wendji wakomori ukaya le suala linu, na mtao bali ntsi nde le suala la husiana ne fete. Hauka wakati worenga Razida, na urenga Mustafa Said Sheikh, na urenga Maître Mahamudu na Mwinyi ukaya, le jeshi wakati ula lika Ntsudjini, kalidjaka hule, même pas 5 minutes, no djo pvanu wakaya, kwadja ifanya. Hauka ndi wakana wadhumania, apvaha ngwazirendao. Yepvenge, rikandza rimwelezeni uke hawa, ngapvo wanazidjana warengwa, wana watoto watiti warengwa djana, ngapvo nusu yahao washililiwa, ngapvo watsushililiwa, sha ze arrestations zidungia pvanu ntasi, ye makombora apvaha katsudiha, heni wakati, sha mbe senga dio harumwa dakika 10, hata dakika 10, nge wadisa mna hindru. Wo muhimu ngwao Ntsudjini, kwadja roha Ntsudjini, waheya harumwa ze antenne za Ntsudjini, ngwao pvo dju ngwaresao, wananyao, wapvaya wo mdji pia, harumwa emafu ya Ntsudjini pia, ngwao, wa multiplier djana wambwa 200 pvo Tasina Abdala, sha ngarambao pvo masihu wendjeza, hauka wakane harara yokaya, wandru ngwadjo uwana, hau wafanya ndrongoo ikao, wo wakaudjituhumu. Sha ngarandzo rimwambieni ukana mke makini, ba, ngala pvahanu pvwalala mazarifu, ngasi pvo Mngu dju, ne mbwana ila, na mdjoka djumba la, djungu la pishwa mfi lo kalitsovumba, karidjamba uka ngaridjo uroha pvo ritsona mzinga, rike malaba, sha ho stahamiliya, ngaridjo stahamiliya neze dua, ngaridjo stahamiliya uka ngaridjuwa ukaya, ngariwano mbwana itso nyangu, na sisi ngarikubaliyo ukaya, karidja kubali, rirendwa hindru shitso hindru, ha wandru ikao kwadja mérité, ngaridjo utene, rambe le dji latru ngaridjo uheya, idzima shahada an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, zo nde zo ndrongoo ikao karina uziya uzamba, hata ridje rilao duniani, sha eka ndo hamba uka karitsuandza mbaba Lukumani, izo ngaritsingodjo do zamba, ngaritsingodjo do zamba, karina uparo ziya, epvenge kwezi opvahanu Abdala aliyo, nge makini, opvahanu Mwinyi Baraka aliyo, nge makini, nyi wandru ikao ngamwandzo mdjuwe ze information, na mke makini, karidjamba ukaya, eni dayamre eka idjake na ukaya, sho pvahanu wananyasi waliyo makati yanu ha information, ngwao pvahanu ikao ngwao mamakinifu, zahao, inu tsi épreuve nyangu, nyontsi pia ngamdjuwao, kapvatsi ndrongoo ndziro, hama mndru mdru hazi, wisho mizinga itsingodi hama mvua, rangu tasa hata masihu, kapvatsi ndrongoo nyangu hama na titi, ha? Wazalwa nyumeni na wana watsu timizi maha 5, watsingo hwisha mizinga itsingodiha, rangu tasa hata masihu, na masihu hata tasi, sha, Mnyezi Mngu ngudjo raswilisha, na si karina uziya, hwamba ze kweli, epvo nge rikandza rimwambieni ukaya, ye harara rilo nayo, na udjuzo wa kazi, na mtolwa mizinga hata sha mtsirohe mo ndani, hauka esha ndziwa wapvaha, ndanyi, sha ne za amali zahanyu. Ngwandzo wafanye mrohe, ili wandjiye wafanye zo wafanya bahani, warenge ze maamali mlo nazo malahoni, watremwe magarini, warohe walawe, wadjitajirishe. C'est dommage. Izo wandzo wafanye ndo ka mrohe mo ndani, waramaso wana walo mo ndani, warohe walawe. Sha ze ndrongoo zinu zidjiri harumwa midji mindji, ngamfikiri uka tsi ziredjeza pvanu, ukaya Mbeni wao, wanyeswa mvua ya ntsu ntsanu, wakati taki yaka utsahwa, yaka udosiso zisimani, ne mabaya yaka udjiri Mbeni, ano mnara wa Mbeni wapvulwa, zidjiri harumwa emidji pia Ikoni wa enshi ze ndrongoo zinu, Ntsudjini rienshi Ali Swalihi, rienshi komanda Mwasi, rienshi ze mpanga za Mtsafumu, yapvo leo, ze ndrongoo Azali afanyao, kazitsu rishangaza, sha zidiza, holiho mrikao, hamba ukaya ye mndru wandzo yarenge ntsi yaendese ne ze ndrongoo yafanyao. Epvo nge kwezi tsina ukamla, uka ndjakandza nkamle hakuu, harumwa e video yinu, tsikandza ndjene mforme mbapvi ze ndrongoo zidjiriyo, nimwambieni ze kweli zidjiriyo, wala pvatsike mndru, udjo dodjiha ntswetswani hao kaya, bwaza hewe, ngorendo nayi, kana uziya. Iyo ndrongoo ikao nge bidiyo mndru atsike ne le djilo lokaya, ngurendo nayi hauka zi ntsi za leo. Woyi mndru ikao haheya ha nvu, hadzeya nvu, yapvo kana uparo roha pvwe katsi nvu. Sha ezo randzo rambwa wana zidjana. Ikao ndo warumwao. Hauka pvanu wahana arme yo dwambo kaya rinikwa amri. Pvanu heni amri mndru tsitsofanya. Tsi ndizo ntsu yeshe mfwa hadjo amba lo sakafunu dzube pvontsi. Yeka hudjo kao dzube pvontsi ngodjo ufa ngodjo amba hano izo ndrabo izo. Ntsu amini uka eshe mfwa ngudjo amba renga ye peya udjikaze pvo itswa dju ufume. Ike ngodjo djifuma. Ngodjo mbula yo fume. Sha zinu ngapvo ndrongoo eka mndru udjo amba hano. Epvo nge mtsidwa zo ka pvanu nyi nde mazimedji watru. Pvanu nge tsi ndapvo ikao, ilo tsi kalima la hamba hapvo rilo mesilamu ritsodjo amba hata, owanashe wahatru no wadzadze watru wa mtono malahoni. Hauka kamdjana nde handru wa malahoni. Rudi rimwambeni ukaya si wananyanyu rimrambuwaoni, heni pvanu yabidi mpariswa, ibidi mkorijewa. Parce que pvanu ngampvawe eze kaki zanyu izo, ngamdjirendo ma intouchable, sha ngamdwaza uka pvalo wakati ula uwo pvala tsi lola Ntsudjini. Pvalo wakati ula uwo pvala tsi za Ntsudjini, pvala tsi lola Mbeni, pvala tsi lola Ntsambu, pvala tsi lola Fumbuni, pvala tsi lola Milembeni. Sho ngamdjo djuwa pveka kini ndje Milembeni ndraze, halafu ndje pvo masihu nrenge mwanamshe wa fulani, hau nrenge mdzadze wahe mwana wayi nambe woyi nde mdrumshe wahangu, wanu ndo wana hangu. Tsi nde hali iyo, iyo tsi nde hali, ye majeshi hama ndanyu walo pvondze zo tsi ndizo wafanyao, ngamonao uka jeshi makati ngwenda wata wakauha wakaone peuple, ye ngamdjo djuwa uka mazimedji watru, mke wananyasi, mke wababa hatru mlolo wadzadze hatru, mke mazimedji watru mlolo wanashe hatru, mze no wanashe hatru no wadzadze hatru, sho wakati ndo uwo uwo, ngamdjo djuwa pvaya mdje harumwa emidji ila wiyo, mtsisikino wana mwawaze wa midjini hula, mtsisikino wadzadze mwawalola no wandru wadwazi mwadjuwao, walo malahoni hula, mtsambaze midji ila makamakana. Halafu mredjee wo malahoni hatru, no mohandu zatru, mdje mwambe ka nyi ndo wababa hatru, nyi ndo wananyasi, nyi ndo wana, nyi nde mazimedji matru. No, tsi nde hali iyo. Kamweshelea ze ndrongoo izo, yeka mtsona haya. Wakati mwendao, mzubu harumwa mdji, mdhulumu, msakaje, mrudi mtsuwe tenu nganyi pvakantsi, mbiri mdjuwa midjini hula mdja mkarantsi wanashe hatru, no wadzadze hatru ngamwandzo mlamba ngamwandzao. Iyo nde heli mndru yeka handza mndru. Ndo mndru pvulwe nde yarende ndrongoo eka ngudjo ka ngurendo nayi. Karidjamba amri kazidjaheya. Karidjamba mtsibiriliye na pvanu. Ye devise yahe ze ndrongoo zahe le jeshi tsi ndizo mfanyao. Jeshi lolo kalitsodjuwa udzuba mahala latsorwa hitswa comme ça. Kamna utsodjo privilégier Lukumani na mbaba hahe. Bahari kwatsuandza mdji fulani watsimwandze. Mdzube yapvo mwauwe. Na pvala hula ndo mahala mwazaliwa. Hula ndo mahala mwenshiyo. Yeka mtsona haya nyi majirani wahatru, ikao mwekandza mulo msi, ngamremao mha Ntsudjini, hau msi Bandamadji, hau msi ha Ntsambu, badala urenga gari mwende Moroni. Jirani kana kafiri. No, tsi nde heli iyo. Wandru pia wotsoka pvadzima. Halafu nyinyi mdje hantsuka ze ndrongoo zahanyu, ngamdjo djuwa mdjikause, mveze kaki mke hama nyi nde marambo mlo duniani, mdjo mwowe, na pvala pvo djoni ngamdjo kandza mve nkandu mdje mkentsi nyi na swa msirini, na pvala nyi nde mdru wao. Ukentsi we na mwananyaho wa Mtragobo, ukentsi we na mwananyaho wa Mungu wa mndru, ukentsi we na mwananyaho wa Mrenderewe, udo amba ngombo Mungu na pvado bavuni mwaho, ukentsi we na mwananyaho wa sawa mdhulumu ye maesha. Ehe, ye izo ngamzihisiyo. Hauka pvanu si tsi dje ze ntsi zindrwadji, si ramba si mesilamu, na hata wo watsohana amri. Ngamwonao ezidjiri Farantsa, mwono ezadjiri Marekani, le jeshi likauka pvala, mkauona weka centre commercial ze djomo la zetru la mro, sha kamdjona le jeshi la Marekani lafuma, Heza djiri waelewa. Wo mdru mdzima mdru yolwaya, mwono ye Marekani tilwa mdro, mezi na mezi, eze maduka yaka uvundziwa, kapvatsi hata jeshi yaka usubuti hata otsore ma mdru ya mfume. Ngamwonao hunu gilets jaunes, ye maduka yalo hunu yaka utsambaziwa, bali kauhe yasika mwono mdru afumwa. Donc, ze ndrongoo mzifanyao, ngarandzo rimwelezeni ukaya, pvanu ngaritsingo ustehi, uwarizaya, ngaristehiyo wanashe wahatru, watsambwa watolwa mondolani, ngaristehiyo pvo yakaya, si wandru wa damu ndzima sho wakati le bungu lidjo hudja ze ndrongoo zo karina uzistehi. Karina ukantsi mdru ado pvira ye, wona mdru ye djo handuza mdru, na pvala we roha pvondze ngudjo kwenda arenge bunduki ya ufume, yadje pvala ado ukarese, pvo na pvala ho dingoni mwaho nge adui waho. No, ngazidjo uhisa, nyi wanajeshi namwelezo ndrongoo izo ngarimrongozao ni nyinyi. Hauka yezo ndrabo emana Azali yarenga mvunda nyi. Sha nge kapvatsi ze ndrongoo izo, hata e mahakama yo apva mi ntsu yaona uka kadja paro kaya. Sha emana Azali yalo yapvo afanyo izo ndanyi, bo jeshi. Ndanyi wanajeshi mtsodjo uka wararu mwambano. Pvanu ngamfikiri uka wakati ya Laheri Ashabu na Laheri Mfwafwa Ntsudjini na Djanfar Sharif mtsovumbuo hatru, ne ze gaya no wandru wao wakahulwaya, wakana ma mercenaires wakahuwa wandru we wangwazitswa no towa zaya, watsohima wakawana zidjana, wateneteti wambano, nyinyi mtsodja leo nganyi zihwi na zihwi, kamtsushinda harumwa mkomori hama ndanyi kamtsushinda wambano. Comment ça se fait ? Halafu ngamwamba uka kamtsusubuti ngamwintimide wao namnadje, ye wala wakana ndrongoo ndri nyi kamtsinizo. Wakati yo hata bunduki zo wakati yo kazidjaka madabaha. Namnadje, nyi jeshi la leo mra wa Azali. Na pvo wakati yahe ma mercenaires wananyanyi kwadja warata ngapvo wenda aghira hizo, haukombowe Komori. Ye inu twabiya ndri, yende hali inu. Ngamwandzo mkreye nkodo ya guerre civile. Uka jeshi ya 50 yadjo msirinini mrambuweni mzingareshe tso msirinini honyowe. Hauka pvanu eka kinyuka na mvu, sheke kakila wa izo ndrabo. Kapvatsi mdru yadjo teneteti ya wemane na mdru. Yepvenge ezo ndizo mwandzao rindjiye harumwa za affaire izo. Mdru rambuo kawe imwana mambanda madjile tsandra yande yatrenda le jeshi linu mathalani yadja Ntsudjini. Pvangu ni daza tsuwe kaki, nimparisa we pare ndraru nimhonyowe. Izo ndizo mwandzao. Inga mwandzao leo pvake wo imwana ma Mtsudjini, ngamumrambuo ka pvanu apvaha apve kaki, nimrentsa tsuwe nge en civil adje pvamna malevu akentsi, nirenge igongo nimungosha itswa. Izo ndizo mwandzao bo jeshi. Ngaridjo ulemewa, ka c'est pas comme ça, kazina upvire hali inu tsena, ça peut pas continuer à marcher harumwa ye sens iyo. Ngaridjo passer harumwa ndrongoo ikao ngazidjo kandziro, ngamdjo créer guerre pvanu. Epvenge kwezi ngasina usiu mwindji ngamwona wate makalima makati nga baba ndrao, wo usiu, hauka quand même tsi haki, ngasina dzadze hatru walona bwade za tension, ngasina wahuu watru walona bwade za roho, ngasina wanatiti wo malahoni, ze ndrongoo zinu kazina udjo continuer, mimi ntsitsorongoa he sens ya Ntsudjini, ngamrongoa he zidjiriwo mahala piya. Ba zidjiri Ikoni, zidjiriwo mahala piya, ngamwonao ze ndrongoo zidjiriyo, zidjiri Fumbuni nyumeni pvanu, zidjiri Mbeni, zidjiri Ntsudjini, zirudi ziredjeyi leo, tsi nde hali iyo. Eka ngamwandzao ze ndrongoo zinu zikaye, ngamdjo kana wana bunduki wahanyu mwahentsi kandani, sha namweshelo ka ngamdjo redjeyo midjini. We mwana Mfumbuni wapvaye kaki iyo, wendo wetsimba zembi djuwo ka ngodjulwa. Utsidjo redjeyi Fumbuni pvo Mhanda dju, pvo Bangweni hwende hukantsi, hundru mdru yapvo hahimiliyo wakati yamba naruwane zila nkode zotsoni, hautsamba zapvo. Be izo nde zidjo udjiri, pvanu nyi utsuwa zeteni, pvanu nyi dja paka nso midjini, pvanu nyi kamdjatso baki éternel. Oharumwa ze kaza militaire zanyu izo, namweshelo ka nyi wana wa magudju, no wana wa Mtsangani mpvazwao ze tenue izo. Mwedzuba pvo mwewa wandru, pvanu ngamdjo kare pvo ngamdjo ndo mirani, ngamdjo ndo midjini, ngamwandzo rido ndjila ne hali yo zo ndizo mwandzao. Wakati yo wa mzani, ngwadjo heshelo ka pvala kole mwana ngwarende nayi. Izo ndizo mwandzao ka pvaha mwana wa jeshi, ngudjo towe tenue yakentsi pvo Bangweni yone hawaliswa kononde. Yapvo yahundre faida Azali sha tsi ndanyi. Wo ngudji protéger no wana. Halafu nyinyi ngampvulwao mwendjo midjini hatru mwerenda nayi, djuwo ka we mwana mbude. Wahima pvo urendo izo, ngodjo tsuwa ze ngo zaho izo ngodjo enda zaho nde wakentsi Ntsaweni. Ngodjo enda zaho Maweni, ngodjo enda Djomani, ngezo djo djibi wandru enda wakentsi pvo msiri djuone wandru waili, wadje wauka mo fula pvwaro wala wandru wakwe kudjulwa maloliyo, parce que zo ndizo mwandzao, epvenge kwezi. Tsikandza neleze pvanu ukaya opvahanu ze ndrongoo zendao il faut ridéfier rambe. Ukaya opvahanu ze ndrongoo zendao apvaha, ngazidjo kwenda zaka uheza hatru nasi bwana jeshi. Hauka izo ndrabo Lukumani, wo bani hangu nasoma pvadzima mi naye. Tsina tso kubalukeni hali, mdru muhu wangu ulo na expérience ya ujeshi. Bahari tsende manga tsisomo ngamina debedebe. Yeye haenshi ye misère. Yarango wakati wandru wakapvo waka harumwa tabu, yatso kubaluka Lukumani ngudjo amwimise. Oharumwa dari ya harumwa mdji wa Ntsudjini. Yambe fuma, ba tsamba fuma, ba hafume. Yadiwaze uka pvala ngamdjo paro tsuwe tenue inu, nidje nandza nikentsi pvo Place Rouge, hauna nde mdjini hangu nikentsi, na pvale mwana Mtsudjini ngunidjuo. Pvanu nyontsi piya ngamwidentifier nao. Pvanu le jeshi lanyu ilo, ye section yadjo urengwa wadja Ntsudjini, utsidwazo kabala pvaho, ngawe na mwananyaho mbanda madjau Mtsudjini yadjuo ka wende section yatolwa yenda Fumbuni. Yapvo pvangu mimi, ngamdjodjuwa hundre renseignement ka Bolt, pvale wandru wapvulwa, wanikwe réquisition, wadja Ikoni, wadja wakahuwa Hamada Gazo, wola Paro Abudu, wola Saidi Zibandani, wola Muhamadi Batsa, wola Hamada Samba Nkuni, wola fulani Samba Mbodoni. Ehe. Yapvo nyi ngamfikiri uka pvo ze ndrongoo izo esa yo pvangwa mdjoko kadje. Nadja naparwa na mbilo ka Hamada Gazo haulwa hafu. Yapvo mi mwana mwiko namdjoko kadje. Ngamdjo urosheya, namdrentsa ndrongoo zinu mwelewe dingo hiba karina udjo baki hali iyo. Yepvenge kwezi, ngarandzo rimwambiyeni ukaya ze ndrongoo zidjiriyo, ngasi makini, hauka inu nida, ngaridjuwa mndru yatrenda yentsi, uwo ngarimvumbwa wenu usiku, ye madzina yahe piya ngariyambao, uka wo i criminel, assassin, dictateur. Izo ndrongoo rizidjuwao. Sha harumwa wandru wahara wa hunu duniani tsena pvo yatrende, kadjadunga. Ze ndrongoo yafanya Ntsudjini, inu règlement de compte yahe no mdja Ntsudjini, sha zintsi ndrongoo zahusiana ne opposition, izo ndrabo. Izo ndrabo, thumma izo ndrabo. Inu tsi ndrongoo yahusiana na opposition hata, zinu ndrongoo ikao ngutsaho yende so mdja Ntsudjini. Daka ndaka, djapvo yalo na midji ya saye bloka ngwandzo rende tsi hindru, na yeye ngarimwambiyo ka kano ripve kibri. Namreme hata, Ntsudjini yotsodjo baki Ntsudjini. Benge bwa baka ndrwararu, wotsodjo baki nele dzina la Ntsudjini bwa Azali, kuna ushinda ubadili le dzina la Ntsudjini, ne tarehi ya Ntsudjini, ne damu yatiha Ntsudjini, he masudja waka wana Ntsudjini. Iyo ngodjo fanya hata, iyo urongoa nda mimi mwana Mtsudjini na murongozo. Na pvo ndjala wa harumwa damu ya faible, harumwa ze famille za Ntsudjini, namwambiyo. Ntsudji identifié, sha murongoa pvanu ngamurongozo nuhambiye. Ukaya fanya hata, sha kuna ushinda, benge mbaki ho mezi mine. Ngamdjodjuwa uridjomowa. Djapvo waridjomowa, wadjomowa, ne Ntsudjini ibaki Ntsudjini. Haina pvanu pvwaumbwa, pvwaumbwa. Iyo wetsile djo kaupvwasisa. Epvenge kwezi, Wakomori watukufu, ze ndrongoo zirende ho Ntsudjini, inu tsi ndrongoo ya Mwinyi Baraka, wala uwa Ntsudjini, watsitrilwa harumwa diversion, no wananyawo wa Ntsudjini kao leo, ngwaseda we mndru woyi, ike hama apvo Abdallah na Mwinyi, wadje watsongeza nkodo Ntsudjini, izo ndrabo. Eka wakahandza warenge, wakati wakapvo Place Rouge watsodjo warenga. Zinu ndrongoo ikao katsuandziwa Ntsudjini, ngwandzo pvo yatsohandzwa Ntsudjini, pvatsike mndru djolisa Ntsudjini. Na izo, worono Mtsudje, na mbuda djuo hao, yatsoshindo zifanya, yedjuze Ntsudjini ngome. Yapvenge yapvo ngodjodjuwa ukazana urenge ntsi piya, ufanye zo wandzao, djapvo ko pvatsu sisi karina hupva nafasi, yo nde mbwana atsu sinawe, sha ngaruhambiyao kaya, yeka ndo mdja Ntsudjini, yo husanga we indésirable na tsi Ntsudjini bahi, ndo mahala piya, yepvenge Lukumani nahime, oharumwa ze dari zilo Ntsudjini ne ze sakafu, yawalise Ntsudjini, sha nadjuo kaya, pvanu ngapvo leo ngapvo maudu, na sisi zo rarendwa, si karidjudiwaza, sha zinu tsena karina uswamihi. Yapvo hata mpaka ndapvo mdjokaza pvanu, ntsudjo ndja tsitoke aba osiu. Nguo mwindji, no tsi ndo ka Ntsudjini huremwa, sha nde ze ndrongoo zifanyiwao, no wananyasi, wahe le jeshi ikao, ngwadjuwao zo warendao, zifanyiwao, no wandru ikao leo wahimiliya, warenge midji yatru werende nayi, hauka lo ngapvo wa Ntsudjini wazifanyao, sha pvanu ngapvo na wandru wadjina tsena harumwa emidji pvao, wadjuwe dje inu, tsina uka mleha kuu, apvaha ngarandzo rifanye fasi harumwa emajeshi, riwambiyo kaya ze règlement de compte, ngazidjo ndo ka zahatru, si nanyi, harumwa emidji yahatru. Ngazidjo ndo ka zahatru, si nanyi harumwa emalaho yahatru. Ngazidjo ndo ka si nanyi, o harumwa emabango yahatru, hauka yo nde ndziya mwandzo mtsenge, yepvenge na mtsodo ka ne tenue, ne ze bunduki mwedja mwelala nizo malahoni, sho pvahanu rafanya fasi pvanu apvaha, ngaridjo ndo identifier, ze groupe zipvulao zendjaho midjini hatru, ze renda nayi, mweshelenyi wanduzao pvanu, rendo andza ridipve, itsudjwamba ukaya, rende nayi ba pvanu, mndru tsodo ne yadipva, sha mndru kaone yarema. Yapvo hata mpaka ndapvo mdjokaza pvanu, ridje ronane harumwa mada za saya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.